Bɛ dhil a ram mi lät mi la rɔɔŋ. Inɔ. Ɛn cä ben kɛ agenda ni da̱ŋ diɔ̱k ti go̱o̱r ɣöö bä ruac kɛ kɛn com ni ti ran ka lät yɛ. Ruac in nhiam, ruac in bä lat kɛ kui̱ ji̱ kɛny guäthkiɛn da̱ŋ diɔ̱k. Kɛ ruac mëë liŋ kɛ gua̱a̱th mi ci wä. Lɛl te ɣɔk ti kuël kɛn te gua̱a̱m mɔ nɛy tin la lo̱k ɛn ɣöö bɛ mal bɛ te wanɔ. Kuël kɛn ɣɔk kam ni ji̱ kɛny. So go̱o̱r kɛn ɣöö dee ji̱ kɛny dee kɛ te riɛk. Go̱o̱r ɣöö bakɛ la duɔ̱ɔ̱r ɛmɛ bakɛ luäk luäk ɛmɔ kok kuɛɛr. La ruac in di̱i̱t bä bi ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Ɛ election lat kɛ USA. Kɛ wut yal Makal Ŋi̱i̱c Ŋi̱i̱c lat jɛ ɛn guamɛ diɛn kɔn da̱ŋ rɛw. La gat kui̱ ruac kɛnɛ wut yal Wi̱i̱can lat kɛn kä man wä diaal TV kueth kɛn na guamɛ kɛ jɛ. Tin lat kɛn kɛ bä gɔw kɛ kɛ. Köör raan kɛɛliw mi car ni duɔɔr puc la guic yi gɔaa ba ta̱a̱ ba iwä correct ɛ mi ti kɛ wä bi correction ba bi ni liŋ ram mi dɔ̱diɛn bi rɔ correct bi ŋa̱c in wä ca i̱ correct baŋ tëëk mi guic kɛ rɛy dɛ mi jiɛɛk. Kɛn ji̱ ram te mi lät ni la mɛ jiɛɛk mɔ ci car ni wä bi lat jɛn gua̱a̱n bi kulɛ wä nhiam. Kɛ ŋi̱i̱c jɛ lät ni whether ku jiɛɛk kä ni ti but ɛ useful kä ji̱ duundɛ ɣöö ku community am ci diɛɛr ɛ jɛn bi ɣöö nhiam but mi ŋi̱i̱c jɛ di mi kɛ mi duundɛ a bath. Bi ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö nɔmɔ tëëdi kä nɔmɔ go̱o̱r jɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn tin tekä forum te kɔ̱ŋ go̱o̱r ɣöö bia duɔ̱ɔ̱r ri̱t thi̱n. Bia dhil ruac thi̱n ɛn topic ɛmɔ mi nhɔk yɛn ɛ. Bia nhökdun bia bi raan dhil lar i̱ bi raan mi tekɛ Facebook bi dun lar kɛ duŋ nuɔ̱ɔ̱r diaal. Kɛn jiɛɛk ɛ ji̱ kä bi dun lar kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn dee jiɛɛk ɛ ji̱ kɛ jɛ ciɛn bä kui̱dɛ lat kɛ jiɛɛk ɛ di. Ɛn ɣöö dee Makal Ŋi̱i̱c Ŋi̱i̱c dee cuŋ ala kuäär nuɔɔrä diaal. Inɔnɔ. Kä bɛ lat jiɛɛk ɛ di kä ta̱a̱ lat diɛn ɛ jɛ jɛ mɛn ci diɛn ɛ bath kɛ jɛ bɛ lat kɛ mɛn dɔ̱diɛn ɣöö ɛn bɛ riɛt lar bä the same. Bɛ lat ta̱a̱ di̱n ti kɔn bath na ti naŋ na kä riɛk. Ti rep riɛk nath kɛ nyiriɛn kɛ Riɛk Macar. Kä thilɛ kɛ luaŋ. Ciɛn tɛmɛ a riɛk yiɛn tɛ thilɛ luaŋdiɛn nɛn kɛ mi luaŋ kɛn mi dee kɛn luaŋ ci riɛk a dee raan rɔ lar ɛn kuäär. Bɛ kulɛ dhal jɛ. Thilɛ jɛ. I̱ wa riɛk jiɛk a li̱w. Kä nɛy tɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ baŋ thil mi bakɛ luäk jɛ. So ɛn bakɛ la duɔ̱ɔ̱r kɛ kɔr agenda kɛ nɛmɛ. Agenda ɛn guudiɛn. Bɛ lat la agenda bɛ lat kɛ kui̱. Agenda mɛ bɛ lat. In general bɛ lat nuɔɔrä. Kɛ kui̱ riŋ ti kɔn tuɔɔk rɛy nuɔɔrä kɛn ta̱a̱ in dikɛ solve kɛ jɛ. Inɔ. Mi kɔɔk kä agenda nhiam. Ɛ lat nɛmɛ cɛ tuɔɔk tëëkɛ nɛy ti ci ɣɔk naŋ. Kä Yɔ̱ŋ wec i̱ cɔal i̱ Bɛl Waŋ canɛ nɛn kɛ gua̱a̱c i̱ ci wä diɛ jɛ pay i̱ ci wä pay bärɔw wala kua pay bäkɛl ca ɣɔk naŋ. Tëë thɛk mi ca ben kual canɛ wut nɛn bä mi ruac kɛ bieyni di yɛn mi ruac wut diɛ jɛ wut Yɔ̱ŋ ci ruac cɛ ruac tin ca lat mɛn ɣöö ci naar rial kä köö ba nɛy te ba kä wä li̱p. Kä ba ram mi jäl kam mɔ ba käp mi ca guic in wä new face mi kuackɛ. Köö ba guic i̱ dɔɔc kärɔɔ tɔ̱tɔ̱ ca wä lat. Ɛlan riɛt ɛ kuɛn la liŋ thok nath in gɔaa ba wee gaŋ dɔr ki̱i̱r ɛ gaŋ dɔr ki̱i̱r. Gaŋ dɔr ki̱i̱r kɔn ji̱ kɛc ŋäc kɔn ta̱a̱ ɛ dan ɛ kua form wä jɛ gaŋ dɔr ki̱i̱r kua form ko bɛ dɔr ki̱i̱r bɛ gaŋ kɛ ja̱a̱ŋ. Cɛ gaŋ ni jɛ. Kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn gaŋ ɛ ja̱a̱ŋ. Mɛni mi tëë nuäär bä mi la ja̱ŋ. Yes, dee gaŋ dɔr ki̱i̱r dee dɔr ki̱i̱r dhil gaŋ jɛ. Mi thɔn a liɛk, ram mi thɔn a liɛk. But ci gaŋ dɔr ki̱i̱r cɛ dee jiɛɛn bɛ ɣɔk bɛ ben ka̱n kä nuɔɔrä. Tin kula nuɔɔrä ki̱i̱r in kulɛ gaŋ. So nɛmɛ dee kulɛ ka̱m kua̱r cɛ kɔn la̱t kɛ cɛ ŋi̱i̱c yɛn kua̱r ŋuɛn tin kɔn tekɛ gaŋ dɔr ki̱i̱r. Go̱o̱rɛ jɛ bia dhil ruac ɛ gɔaa köö ɛlɔ̱ŋ cɛn dee guic ɛ gɔaa ni ɣöö lat mi cia rial kɛ bia lat i̱ bi na jiɛn ba ɣɔw kual. Gɔaa mi la go̱o̱r yɛn ɣöö bia bɛ ko̱r kul te ŋa̱t köö yɛn kui̱c ɛlɛ go̱o̱r na te dee kul lɔ ko̱r ko̱r ëëdan ëë tɛɛr yɛn ɛ bɛc. Kä jɛ te ŋuɛn diaal ki struggle thin ɔ kä ɣöö na ku rɔ mobilize ca nɛy ti ca ɣä pal ko̱r ɣöö nɛy ti cɔal gaŋ dɔr ki̱i̱r ko̱r mi bi kɔn diaal jek ɛmɛ kui̱ yɛn lɛ tɛɛr ɔ. Mɛn cia lat thil ram dee a buɔy mëë cia lat ëë cia lat mëë thaar mi bumbum cɛ nɛy ti ŋuan näk kä yɛ kä cia i̱ puɔt i̱ gɔaa cia nyoth. Cia rol ji̱ kɛc mɛ cia ja̱ ca cɛ te kɛk ɛn ta̱ŋ. Kä ta̱a̱ŋ yak ja̱a̱ŋ ŋa̱k. So cia dee lɛ ben yar ko̱ dee ciötdun dee ben yar nɛy ti cuäär mi tëëkɛ nɛy ti cuäär ti la jiɛn. So go̱o̱rɛ jiɛk ɛn cuäär ɛ tɔ̱ ko̱ yɛr kɛn ciötdun tɛ jäl kɛn kɛ title dun. Bia dhil lɛr ɛ bum ko̱ bia käp. Bia na lɔäkä bia ŋa̱c ɛn ɣöö cuarɛ ŋa ram mi la jiɛn ɛ bɛ duɔ̱ɔ̱r kual ba wee gaŋ dɔɔr ki̱i̱r. Ɛ gaŋ dɔɔr ki̱i̱r ɛ ciöt ɛ ci jiɛk. Ko̱ mi canɛ rialikä mi la gɛ̱ŋ kä kɔn. Nɔmɔ dee luäk yɛ mɛn dɔ̱diɛn dee nyɔk lät kuar yɛn kuar in kɔn te kam community ni ti la kuar Ji̱kɛny. So yɛn la dee bum kä mi cia raan jek mi yaŋ kual bia dhil kɛp bia yaŋ bia luɔc gua̱ndɛ. So mi wa ŋa̱c ɛn ɣɔ̱k luɔc ɛ ji̱kiɛn kɛ ɣöö thilɛ wec mi bi raan yaŋ naŋ thi̱n ɛ bi thil kuäär mi kɛɛpi. Bɛ jɔɔc ɛ gɔaa ɣöö bi cuäär thilɛ ci kɛn ɣɔ̱k bi lɛ kual bi kuël ɣɔ̱k bɛ cuɔ̱ŋ. Kuël ɣɔ̱k ɛ guic yɛn ɛmɛ jɛ la na kuuth la ko̱r mal nööŋɛ thiak kɛ ɣöö mi ca raan ji̱ kɔr ɣɔ̱k ɛ gua̱n ɣɔ̱k ɛ ya duac ma ca näk. Ca bi wä lan ɣöö mɛ cɛ ɣɔ̱k na bi kual kä kɔn nuɔɔr ba bi liŋ ni ɣöö ca ŋak näk ba tin mɛn cɛ lat kual näk ɛ ba päl. So nɔmɔ ci ŋuk thuŋ ben ci ko̱r ku thuŋ ben mi bi naar wä dɛɛr bi na yiëë. Gua̱a̱ mɔ ci ja̱ŋ ɛn ku kɔn la gua̱n tɛɛr kɛ jɛ kɛn thɔɔl an liɛŋ ni cikɛ luaar. Banɛ te kä kɔn bi̱i̱th kɛ ko̱r kärɔ. Kä ja̱ŋ i̱ ɛn gua̱n tɛɛr bɛ ci wä mi rial rɔɔdɛ kɛ ciɛŋ kɛl i̱ ko̱r an thok kä kɔn lɔ mi̱i̱r kɔn guic kɔn kui̱c mɛ ci ku thuŋ ben ji̱ dan nyɔk bi control bɛ te wan. So kɔn cuanɛ confuse. Ji̱ raan mi ci go̱r ɛn ɣöö bi buɔ̱mdu bi ɣɔn la di rɔ nööŋ duɔɔr jiɛn i̱ wër ro̱o̱l ja̱a̱n kɛ ɣöö ja̱a̱n ti kɔn ɛ border i̱ bɛ rɔ gua̱a̱k. Bi wä ro̱o̱l ja̱a̱n bi rɔɔd wä nööŋ yaŋ. Ci mëë ci nɛy tëë kɔn jiɛn ro̱o̱l ciɛ lɛŋ mëë ciɛ wä ciɛ ro̱o̱diɛn nööŋ ɣɔk. Ɛ jɛn buɔ̱m nɔ buɔ̱m ŋuɛt kä la lät ni kä ram gua̱n tɛɛr. Kɛn ci lo̱k ɛn ɣöö wi̱i̱ gua̱a̱m i̱ dɔɔk kui̱ yɛn bia rɔ moc kɛ ja̱ŋ bia biɛm i̱ yɔn cia ja̱ŋ jiäk mi jäl kɛ mac bia duni näk bia mac dɛ ka̱n bia kɔk ɣɔk. So kɛn tin dee lat ɛn tɔ̱tɔ̱ rɛy nuɔɔrä kɛ gua̱n tɛɛr jɛn bi duundɛ ɣä ka̱n. Mi go̱o̱ri ɛn ɣöö dee yɛn ko̱r kap kä nɛy ti kɔn la thɔn a liɛk tin te rɛy Gaa-jaak wanɔ. Bia go̱o̱ri gɛ̈t ni dec ni thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee yaŋ ka̱n kɛ jɛ dee lɛ wä kual yaŋ. Thil duɔ̱ɔ̱p dee ram muɔth thi̱n mi jäl thil mac dee näk jɛ kam dum dee go̱o̱r nɛy ti kɔn dee ko̱r dee wä rom wä gɛ̈t gua̱n te ja̱a̱ŋ thi̱n kä dee yɛn coordinate bä kɛ wä Gaa-jaak diaal kɛn kɛ thiac na thi̱n yɛ mɛ guic yɛn na kä wä diɛɛr ti ŋuan ti tɛɛr ko̱r in tɛɛr. Ti ci yɛ dee yɛn coordinate kɛ dee yɛn ko̱r cu rial kä gua̱a̱k guic yɛn mɔ bia mak guäth diaal ɔ guäth kun ɛ a jiäk nɛ wa mak ni jɛ Nasir. Thilɛ mi jiɛɛk thi̱n dee nɛy ti jiɛɛn mi cia ri jiäk duɔ̱ɔ̱p rom yɛn ɛ dee yɛn ruec kɛl mɔ nak piny dee yɛn mɛ jiäk thi̱n kɛn dee. Nɛy ri a näk thi̱n kä Gaa-jiök ca dee lar ca Gaa-jiök näk kä Gaa-jaak na wee la thɔn a liɛk the same to ro̱l Gaa-jaak bä. Mi tëë gua̱a̱th mi cia guic mi ti ja̱a̱ŋ thi̱n la tëë gɛɛr thi̱n kɛ thɔn a liɛk ni kiɛn kɛɛl kä cia mat ni wee bia nak piny ca dee lar ca na näk kä Gaa-jiök nak ni nɛy ti thɔn a liɛk ni ti jiäk kä gɛɛr la gaŋ kɛn a ideology jiäŋ kä. So nɔmɔ jɛn dee kɔn lat kɔn ŋuɛ̈ni mi go̱o̱r kɔn wä bi unity bä te wanɔ. Ji̱n ci unity bi lat kɛ thokdu kɛ yɔc ci raan bi duer lat bi tɔw. Nɔmɔ ci unity. A deception. Kɛ jɛn a däk nuɔɔrä kɛ nuɔɔr la min jiɛɛk ram min jiɛɛk ɛn bɛ kut kum kɛ yat kut lath kut. Kä wëë ruac kɛ na gɔaa. Gɔɔy la jɔɔy ni ɣöö ji̱ raan mi lät gɔɔy mi go̱o̱r ɣöö bi duɔɔr gɔaa ki bi naar mat bi thuɔ̱k bi lat. Ram in ci duɔɔr lat ɛ ŋuur bi la̱r naan ɣöö ram in ci duɔɔr lat ɛ jiɛɛk cɛ lat jɛn ɛ bi nööŋ na ba ɣɔ̱ŋ nɛn ɛ nɛy diaal. Ci bi tɔw ji̱n bi tɔw ram mi jiɛɛk thil unity bi luaŋ lɛn ba yɛ wä ŋic kɛ ɣöö bi lat ciɛ dɔɔ pɛl kä bɛ jɔɔc bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bɛ gua̱a̱r pɛl ba yɛ ŋa̱c in ɣöö ci ku la̱t ni thuɔ̱k. Ji̱n gua̱n ka̱ckɛ bi ruacdu cu jiɛɛk ma läti. So kɔn mi lät kɔn unity puc nɔmɔ wun kam ni cuɔ̱ŋ raan ci jiɛn mi bi yaŋ bin kual. Ci mëë ca lat yɛ wut ëëdan mi ram mi te yaan mi te mi ca yaan ka̱n raan. A wä kum mi ram te cieŋ mi dak a ci dual kɛ kɛn kɔn ji̱ kɛny a wä kum bɛ kum ji̱ wä te ram mi a guam ci nyaarɛ dak kä mac ɛ cɛ kä luɔc luc ɣɔɔk ba i̱ kam ɣɔɔk. Inɔ kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱ dee tuɔɔk ram ci mac bä mi yaan ka̱n bi lar ni ŋak mɛ yaan ka̱n. Bi käp bi kumɛ ji̱ kam dund. So bi rɔ luäk kɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ. Ci bi gɔ̱a̱n ɣöö wi̱i̱ kual yaŋ dee tɔ̱ɔ̱r bi naŋ kɛ mi wä gua̱n yaŋ wä nɛn dɔ̱ ci ji̱ ram go̱o̱r ŋual bɛ i̱ näk kɔr ya̱a̱n bi riɛk mi di̱i̱t bɛ tuɔɔk. Kɛn cia cu yiëë ci näk nɛ ŋot ɛ ji̱ riɛk bi te ni jɛn thi̱n ba wee ca raan näk ɛ ciɛ ŋak. So bi tɛɛr bikɛ loc thi̱n kä te kɔn ji̱ critical time mi jiääk. So nɛy lan a mal kuth ro̱o̱ lan ɛ kɛn cuäär ti la jäl tɔ kam wi̱i̱ni kɛ kuël ɣɔɔk. Cuanɛ guiɛ la agenda mi tɔt go̱o̱rɛ jɛ ban lɛt thi̱n bum kɔn i̱ la ŋuɛ̈tni. Yɛn gaŋ dɔɔr ki̱i̱t i̱ yar kɛ ciötdun bia lɛt thi̱n bum go̱o̱r mi cia raan jiäk ram mi diɛɛr ciötdun mi wä kual bɛ kulɛ wä kual kɛ tay tɔn i̱ al gaŋ dɔɔr ki̱i̱t mi ŋa̱c kɛ gaŋni. Ro̱o̱ lan kɛ liw kɛ gua̱n tɛ̈r mi cual i̱ ja̱ŋ. So bia na luäk a lat bia dhil kɛp kɛ nɛy ti jäl kam nath. The same to Gaa-jaak bɔn mi tëë nɛy ti jiɛn ti wä Gaa-jiök kual. Wä ciöt Gaa-jaak yar bi Gaa-jaak dhil kɛp ba Gaa-jiök luɔc ɣɔɔkiɛn. Nɔmɔ canɛ go̱r ɛn ɣöö banɛ lat ala na mi ti yɛn kɛ riɛk mi bum bum mi di̱i̱t mi ɛn. Ci yɛn car yɛn kɛn ti nyɔn nyɔɔn tɔ̱ lɛ yɛn ɛ go̱r ɣöö duŋ ti ɛ duɔ̱ɔ̱m dee na mat dee yɛ riɛkdun kul luaŋ kɛ ɣöö mat ɛ jɛ luaŋ riɛk ɔ. Mi wä kɔn ŋuɔ lät kɔn in dääk mɔ ci riɛkdan cɛ bi te pek. Bɛ kɔn ya gööl mɛ bɛ buɔ̱mdan thuɔ̱k. Ram mi nyuur nyuur bɛ dunda jal rɛy nath la dɔny ni nath cio̱k. So nɔmɔ dee lar yɛ ɛn ɣöö nɔmɔ cua guic la agenda mi nyin nyin lap jɛ lɛt lar kɛ thin bum jɛn agenda an bi jɛn first phase kä riɛk mi bi tuɔɔk. Jɛn tuk dee rɔɔnɔ ɛ mɛth mɛ bɛ cop ni gua̱th ti lat yɛ tɔ. Bi naar ɔ nak bi unity dan cu jiɛk ci kɔn duɔɔr bi luaŋ ɛ lɛn. Mɛn dɔ̱diɛn dee nyɔk lät yɛ kɛ kui̱ election mɛn cuɔ̱ŋ kɛ USA. Wut yal ma kal ŋi̱i̱ ŋi̱i̱ ca lat in guamɛ diɛn da̱r ɔ Isaac Gɔɔk kui̱ ruac kɛn wut i̱ cal wut cal. Ma kal ŋi̱i̱ ŋi̱i̱ thil mi dee jiɛk ɛ kɛ gatdan kɔn nuɔɔr mi la gat ji̱ kɛny mi la gat jak thil mi dee min jiɛk ɛ. Mi ci jɔɔc in ɣöö go̱o̱r ci kuäär ben mi go̱o̱r kɛ ɣöö ba nuɔɔr ba mat. Kä ta̱a̱ i̱ ci ruac kɛ jɛ bä ruac ɛ la wut mi gɔaa mi tekɛ experience kä ruac. Jɔɔc ɛ ram mi lɛt ci di̱t kä ruac te puɔ̱ny ni mɔ mɛn ruac bä cɛ tëë guäth i̱ dɔ̱ɔ̱c cɛ kɔn ruec thi̱n tëë kɛ experience kä ɣöö dee na ruac i̱di. But problem jɛn ɛ mi ci kɔr bä tɛɛ kä duɔ̱ɔ̱r. Ɛn nyiɛŋ diaal an ka la radical kɛ ɣöö ni thuɔ̱k kɛ ɣöö ba thuɔ̱k ba lat kä session kä ŋa̱t di. Banɛ thuɔ̱k banɛ lat kɛ ɣöö ta̱a̱ mɛ ca ta̱a̱ mi jiɛɛk kɔn mi wëë kɛn i̱ kɔn thuɔ̱k lat ba wi̱ny ŋɔaani rɔɔth. I̱ kɛ ɣöö ram mɛ watdɛ ram mɛ nɛnɛ. No. Cɛ bi gɔaa. Ɛ la personal interest thilɛ mi nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n lät ni destruction. Jɛn kual pɛl mɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w ba lat ni group interest mi nhɔakɛ nɛy ti ŋuan kɛn. Dundun lat yɛn in diɛn da̱rä bɛ personal interest. La wut ma cuŋ yɛn a ku yɛn la naŋ kä nuɔɔrä buɔth yɛn a nhiam nuɔɔrä kä bɛ wä play ni interest mi cia rial kä mi la duŋ party kä. Ɛ la mɛn ca bi nhɔk a nuɔɔrä jɛn ɛ kä cɛn bi nhɔk. Cäŋ ba ɣän kärɔk a nuɔɔrä tɔt. Ɣöö ma kal ŋɛy ŋiɛy ca lar ɛn ɣöö tëëkɛ connection kä ya lat ni ɣä thok duɔ̱n ɣöö cɛ kɔn raan kit gua̱ŋ kä tëëk connection ni in te kä kum. Lar jɛ kɛ nuɔɔrä dee kɛ dhil mat kä dee nɛy te kä kum tin kul te kä Jubɛ tin ku kɔl ja̱a̱n nakä dee kɛn bi ji̱ duɔl nuɔɔrä. Kä thilɛ duɔl nuɔɔrä mi lat kɛ göl kɛ mɛn göör kɛ ɣöö ban te kuäär kɛ jɛ thilɛ mi dɔ̱ŋ bɛ lat gɛɛr ɣöö kɛ nhiam bɛ kɔl lat ni ɣöö dee nuɔɔrä dee kɛn secure dee security mɛn dee nuɔɔrä luäk kä riɛk kɛ diit nakä mi dee lat kɛ ɣöö security jɛ la mɛn nhiam wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mi ti yɛn kɛ insecurity mi näk na. Jɛn kɔn a lat kɛ ni jɛ. Ciɛ tɛmɛ cuc kɛ ro̱o̱lan kɛ buɔth ci ɣöö thilɛ mi thilɛ kɛn pɔrɔ tëë pur na kɛn kɛ töl. Tekɛ thi̱n ŋot na pur na kɛ mɛn thiaani but mɛn ree buɔth ɣöö nakä na. Kɛ ɣöö yɔ ji̱n pur ba i̱ bɛ näk ji̱ kaak ina rɔ i̱ bar ci na rɔ pur. Ɛ jiɛn ku buɔth bɛ ro̱o̱lan kɛ ji̱ mi nyuɔ̱n ɣöö the first thing ɛn dee kɔn lat ram mi go̱o̱r ɣöö bi nuɔ̱ɔ̱r rialikä ɣöö bɛ security nuɔ̱ɔ̱r bɛ kɔn lat bɛ kɔn rialikä bɛ nuɔ̱ɔ̱r bikɛ tekɛ secure place kä security nuɔ̱ɔ̱r dee rialikä dee. Security nuɔ̱ɔ̱rä ba dhil rial kä ɣöö ca ja̱a̱ŋ ca kɛ luäŋ kɛ wuɔ̱c. Mun nuɔ̱ɔ̱rä kiɛ ci nuɔ̱ɔ̱rä cikɛ buɔ̱mdiɛn dhil nyoth a cikɛ tekɛ kɛ lua̱ŋ a cikɛ tekɛ right kä South Sudan mi ca rial kä ci ja̱a̱ŋ dual. Ba mal ku lat bi nuɔ̱ɔ̱rä cu nyuur la cikɛ te cuɔ̱ɔ̱ŋ jɛn gua̱a̱n bi nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ gɔw thi̱n. Kɛn nɔmɔ ni ɣöö bi ja̱a̱ŋ bikɛ nuɔ̱ɔ̱rä päl ɣöö cikɛ ko̱r jek cikɛ nuɔ̱ɔ̱rä päl kɛ ruac mi lat ni thok nath baaŋ. Kɛ ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci mal ci kɛn lo̱k ci kɛn lar wi̱c muɔ̱ɔ̱n tekɛ kɛɛliw guic kɔn kä social media wanɛ. Yɛn diɛɛn ruac diɛɛn da̱a̱r ruac ji̱n gat kui̱ ruac yɛn ɛ yɛn ɛ wut yal wi̱c can. Guic yɛn kä social media kä yɛn intellectual ŋäc yɛn ŋɔak. Kɛ yɛn intellectual kä politic kɛ yɛn intellectual kä nuɔɔrä kɛ yɛn nɛy te tekɛ experience kä tin diaal ɛ a lat kä nuɔɔrä mëëdan ɛ ja̱ŋ ti yɛn ŋäc yɛn ja̱ŋ ɛ gɔaa. Kä kɛ ti yɛn kɛ experience kä social media cia jɛny thilɛ yɛn ruac. So mi ci yɛn mislead na ci yɛn kaŋ na naŋ yɛn na mi jiɛɛk lät yɛn thuɔk a puc ŋäc yɛn ti diaal tɔt mɛn lät yɛn ŋäc yɛn. Ja̱a̱ŋ ci kɛ nuɔ̱ɔ̱r wä päl mi kɛ nuɔ̱ɔ̱r yiëth kɛ a bikɛ ko̱r kulɛ jek a bec. Jɛn bikɛ mal cɔl ci kɛ nuɔ̱ɔ̱r wä päl kɛ ruac thɔk mi lat kɛ nɛ baaŋ thil ko̱r. Diɛw jɛ ŋäc i̱ ben raan mɛn gat tɔt ŋäc jɛ gɔaan wee ja̱ŋ. Go̱o̱r ni ko̱r ko̱r jɛn ko̱r lät amɔn tamɛ kɛ ro̱o̱l nuɔɔrä. Kä ji̱ raan ram mi kui̱ control kɛ buɔ̱m car jɛ di nyiŋ dee kɛ lät mi ci ku nhɔk ɛn ɣöö ku cɛ tɛmɛ lät yɛn ideology lät yɛn ɣöö canɛ ko̱r päl nyuɔr ni canɛ surrender mi ci kɔn surrender. Bi ja̱ŋ bɛ kɔn pal ɣöö lät kɔn nyiŋ kɔn ban te cuŋ ti bi kɔn kɛ la̱t rɛy nuɔɔrä. Kä ca kɔn käp kɛ buɔ̱m thilɛ jɛ. So ko̱n a ci security dan cɛ ci lia̱a̱ cɛ bi te pek. Kä ko̱ ci lia̱a̱ te pek thil development ba la̱t tëë clean rɛ wal la̱t duel wal duel wal ba la̱t ni. Ba la̱t ro̱l buuc nakä na bɛr ci ja̱ŋ na ɣä ŋa̱k bɛr kɛn kɛ moc mac. Ba la̱t ro̱l South Sudan te na wur ni ciaŋ. Nakä na ja̱a̱ŋ. So kɛn tɔ̱tɔ̱ go̱rɛ bia car thi̱n gɔaa ci yɛn bia bä bi yɛn bi lat ruac ku yɛn kueth na cier yɛn na kɛ riɛt kä mɛn kä ci bath pa̱nykun mi wa guiɛ jɛ. Ciɛn guiɛ jɛ ci bath yɛn tɛm ci kɛn bath ni kɔn yɛ lat ɛ ci Makal ŋi̱i̱c ŋi̱i̱c cɛ diaak kuäär. Kɛ ŋäc kɔn ɛ ti security nhiam. Makal ŋi̱i̱c ŋi̱i̱c ideology dee jɛn i̱ ɛ na te kɛɛl mɛ Nuäär in te kä Jubɛ. Nuäär in te kä Jubɛ. Ɛ kɛn yɛn Nuäär in te raar cua thuɔ̱k ŋäc mɛ näk yɛ cua rɔ unite bia thuɔ̱k ŋa̱c kɛ mu yɛn thuɔ̱k ŋa̱c bi yio̱k ɔ bikɛ thil bia ja̱ŋ joc bi nɛy thil yio̱w. Nɔmɔ ŋäc kɔn diaalɛ mɛ yɛn. Ɛn ɣöö nɛy tin tekɛ Jubɛ kukɛ play ni interest diɛn mi ɛ jɔc Nuäär tekɛ unity cikɛ rɔ mat. Bi interest diɛn mi bɛ jiɛɛk bi Nuäär cu te buɔ̱m bi ja̱a̱ŋ dual ba yio̱w ka̱m ka̱m kɛ kɛ ca bi lɛ nhök ɣöö muɔc kɛ yio̱w kɛ ɣöö muɔc kɛ yio̱w ni kɛ ɣöö kukɛ Nuäär lɛ mislead kua Nuäär lɛ näk. Kua population lɛ reduce ja̱a̱ŋ. So nɔmɔ jɛn duɔɔp ɛn latkɛ. Mi ŋäc kɔn diaalɛ mɛ yɛn. Mi no̱o̱ŋ raan raan bɛ bi lar kuäär Nuäär mi di̱i̱t ɛ ku Nuäär diaal mat i̱ bɛ ka̱n ɣän. Kä ŋa̱c jɛ bɛ ben kɛɛl kɛn ja̱a̱ŋ bɛ Nuäär in ja̱a̱ŋ bɛ wä no̱o̱ŋ ba secret in tin kua lat ɛ lat tɛ̈ɛ̈n tin ku Nuäär ɛ lat i̱ yɛn ɛ ban nɛmɛ lɛl ni ku ba ti diaal ba dhil lat against ja̱a̱ŋ ku ba kɔn rial security kɛ ja̱a̱ŋ ba lɛl di banɛ kɛ luaŋ di ɛ banɛ kɛ luaŋ nɛnɛ. I̱ yɔn ca ja̱a̱ŋ ku luäŋ ba tin nyiŋ development ba ku lat rɛy Nuäärä. So ba ku latni kä ja̱a̱ŋ a ji̱ nath. Bi Makal ŋi̱eec ŋi̱eec bɛ ja̱a̱ŋ nööŋ ji̱ nath bikɛ bi liɛŋ kä tin lat ba secret diaal ba naŋ raar. So nɔmɔ jɛ ɛn lar jɛ kɛ jɛ Makal ŋi̱eec ŋi̱eec cɛ dee mɛn a kuäär kɛ Nuäärä. Mi wee a kuäär Nuäärä wa nhɔk a Nuäärä diaal cɛ ɛn te thin an yɛ bä te taar. Ɛ bɛ jak bä rɔɔdɛ woc kä kuäärä kä Gaa-jaak köö Gaa-jaak bɛ tuɔm Nuäärä bɛ te mi lät kɛn mi wä kɛn wä lar ɛ kɔn banɛ wä kä kuäärä ca kuany bä jiɛ kä bä jiɛɛn kä kuäärun mɛ bä nyuur nyuurä. Köön kuäärä mɛ thil mɛ ba luaŋ lät ni thi̱n i̱ yɔ kɔn lät kɔn secret dee kɔn ku ruac kɛ yɛ gua̱n tɛr bɛ cɛ na nööŋ ti cɛ nööŋ kä ŋa̱t i̱ ɛ Nuäärä nɛy diaal bikɛ te thi̱n mɛ nɛy di thiay bikɛ tin community secret bi kɛn bɛ naŋ ba kɔ use gua̱a̱ mi against us ba kɔn moc riɛk ŋot ɛ thil mɛ lät kɔn bi thuɔ̱k. So cɛn bi te thi̱n. Kɛ thuɔ̱k gɔ̱a̱n ɛ ba la na. Ɛ jɛn nɔmɔ lo̱k kɛ Makal ŋi̱eec ŋi̱eec thil mi dɔ̱diɛn ca dee mi lo̱k ni puɔ̱ny thil mi lo̱k kä jɛ kɛ cɛn thil mi ci nɛy mi lat mi ŋa̱c duun ɣöö riɛt kɛl ɔmɔ mëë ca la̱r ɛn ɣöö thuɔ̱k kä ci ben pɛl thokdun ɛn ɣöö ram mi go̱o̱r ɣöö dee Nuäär in te ŋa̱t i̱ mat ɛ forum ni Nuäär ti kual näk ti raar. Ci Nuäär mi go̱o̱r ɣöö bi tëk cɛ dee wä kɔɔr. Ani mi ji̱ ram ci rɔ pal ja̱ŋ mi go̱o̱r ɣöö wa ŋot in ja̱a̱ŋ. Ti lat yɛn kɛ lar jɛ i̱ mi ci raan te kɔn Riɛk Macar ci jɛn ci thuɔ̱k. Ca dee mi lar mi ci raan te kɔn Riɛk Macar ci bi te kä community Nuɔɔr. But mi ti la betrayal mi go̱o̱r ɣöö naŋ community kä nɛy ti kɔn mat inaak kɛ nɛy ti kun a la näk ti ci kɔn lo̱k. Ci dee te rɛy ci ca dee cɔl Nuɔɔr la thuɔ̱k. Köön Nuäär ɛn community mi cɔal Nuäär mi bi lon Nuäär kärɔ. Ɛ mi lon Nuäär kärɔ. Ɛ man Nuäär diaal, man mɛ Nuäär diaal ɛn te ma mual diaal thi̱n la kuäär. Thilɛ ciek jiäŋ mi la na jiäk thi̱n te ni mɛ Nuäär thi̱n. Kɛn la te thi̱n ɔ kɛn ɛ gaatkiɛn kɔn nhɔk ɣöö pal ɛ kɛ. Thilɛ ciek Nuäär kä gula duŋ luaak Kuɔth ëë na ben thi̱n. Ba lo̱k kɛn a. Ɛ mi kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱ ram mi lɛt ɛ la PID la kɛn a woc kä forum diɛn bi kɛn woc. Mi ji̱n ciek, mi kɛn ciek nɛn la ti kɔ̱kiɛn lät bi kɛn gak raar, bi admin diɛn ka̱m raar. Kɛ go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ a fiöör, bikɛ secret Nuäär bi kɛn kɛ lat thi̱n. Bikɛ pal ni nyik tin dee Nuäär diaal kä. Ca ram mi bi pal min guɛl ca bi nööŋ rɛy pal diɛn. The same to duundun ɔ mi ɛ peny Nuäär i̱ puc. Cɛ dee lɛ mat kɛ Nuäär ti ci na lo̱k ti betrayal ti na kɔn kɔk. Nhɔk kɛn ɣöö wa na näk la riey nhial jiɛn kudiɛn ba riey nhial pik kɛ jath ba moc kɛ dey bit kɛ biɛtdiɛn ci kɛ na lɛr lɛr ba mul na wäär ba gal näk kɛn ŋa̱t. So nɛy tɔ̱ cikɛ lɛ ŋot ala Nuɔɔrä cikɛ jiɛn kä Nuɔɔr. Cɛ mëë ca lar Lol Gatkuɔth ɛn ɣöö ɛn ciɛ Nuɔɔr. Do̱rɛ Salva Kiir Mayardit kä Salva go̱o̱r ɣöö näk ɛ Nuɔɔrä. So cɛ Nuɔɔrä cɛ kɛ jay dee ŋot dee tek ji̱ forum kä Nuɔɔrä. The same to Makal ŋi̱i̱c ŋi̱i̱c mi ci wä nɛy ti wee nɛy ti nööŋ bia. I̱ nɛy tɔ̱ köök Nuɔɔr bä kɛ tekɛ forum kɛl dee kula kuäär Nuɔɔr i̱di. Kɛ raan pa̱a̱t kä. Nɔmɔ kɛnɛ Riɛk Macar tekɛ dääk mi di̱i̱t. Ɛ nyɔk Riɛk Macar thilɛ mi dee yɛn ɛ nyiir thilɛ mi yɛ lät kä yɛ mi jiääk. Riɛk Macar ci jɛn pen yɛ wä bia succeed. Mi wä nakä thuɔ̱k ci duundun ɛ fail yɛn diɛn Nuɔɔrä. Raan di fail kulɛ wä bal bɛl ricdu i̱ fail ɛ köö ti nɛmɛ puɔ̱nydu luaŋdu jaani. Mɛn di ku luaŋ ɛ lätni kä yɛn ti yɛn ni wal ŋuɛn ɛ kä raar ɛ cuŋ kä yɛ. Ɛ la kuäär. Ɛ ba kulɛ lo̱ŋ ni jɛ Nuɔɔrä ɛ ŋa̱c ci rɔ jiɛc ɛ mëëdan ɛ kun a te kä Jubɛ bɛ lar ɛn bɛ rɔ cuŋ ɛ la president South Sudan kä yɛn Nuɔɔrä tin diɛn tin ri Riɛk Macar including yɛn pa̱nykun. Ɛ ŋa̱c ci rɔ cuŋ ɛ yɛ mɔ. Kä mi kä raar cuŋ kä yɛ ɛŋu diaal biɛt ɛ kä dee Riɛk Macar lar bä rɔ cuŋ. Kä Nuɔɔr ŋäcɛ jɛ ti yɛn thi̱n kɛ yɛn gaat man kä cia lät ɛ kum. So yɛn ɔ bɛl yɛn ɛ yɛn ji̱ Riɛk mëëdan ci ran na dee dɔɔk köö bä rɔ cuŋ di biɛt dee ja̱a̱ŋ ti thi ruac kɛ na kä ja̱a̱ŋ ti cieŋ kɛ na jiɛk. So daa cuɔ̱ŋ mi dee ideology mi dee play nɔmɔ. Kɛ ɣöö kɛn nɛy diaal ɛ ci ɣöö bi raar ram a bi raar ba ɣɔn bɛ te nɛy ti wä kɔɔr ɔ bä ɣɔy. Ŋak cɛ bi raar Riɛk Macar bɛ wä te kuäärä bi kuäärä guur la dun ɣöö ba wä nɛn mɛn ci dun wiaa tɔ̱ɔ̱c buɔr Salva Kiir Mayardit. Ram ɔ ku kɛn kuäär lɛ tëër bi dun wiaa wä bɛ wä tuɔm ni thi̱n. Nɔmɔ ca cuŋ ŋa̱c in ɣöö thil ram go̱o̱r kuäär nɛy diaal cikɛ dual ram lɛ thuɔ̱k mɛn cuŋ kä duundɛ bɛ la̱t ni jɛ duun nɔmɔ Riɛk Macar. Riɛt ɛ kui̱ yɛn lar ɛn ɣöö ina kui̱ kɛnɛ Riɛk Macar tëë kɛɛl kɛnɛ Salva Kiir Mayardit in tɛ̱̈ɛ̱. Mi nyuɔ̱n ɣöö lar yɛn ɛ kɛn nɛy tekɛ kɛ Salva tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö mi wä Makal ŋiɛc ŋiɛc wä ben la kuäär bikɛ te ji̱ forum kä kɛ nuɔɔrä kɛɛl. Forum mi te ja̱a̱ŋ thi̱n ɛ ŋa̱c ŋak ɛn te cɛ nɛy ti ŋa̱c ɛ teny ɛn ɣöö kɛ ja̱a̱ŋ ti la ni ja̱a̱ŋ kɛ puc rɛy tëëkädiɛn. Ku te ji̱ forum kä cɛn dee riɛt kɛn thok dɔ̱n ɣöö kɛ ɣöö dee ŋa̱c riɛt dee baŋ ni kɛ riɛt lar kɛ jɛn bi kɛn jiɛn ba wä lar. Ba wä lar ŋa̱t ba wä lat gua̱a̱m mi ba wä moc kɛ mi bi wä gäk. Cɛn dee riɛt thi̱n mi ɛ forum mi ŋa̱c kɛ ŋa̱c ɛ te raan thi̱n mi ram mi thɔn a liɛk thi̱n mi cɛn raan dee näk ruac. Kɛ ɣöö tëëkɛ ti ci kɔn bi lat kä social media ŋuan ti dee lat kä forum nuɔɔrä. Ti luɔt ni nuɔɔrä kärɔ ci public ɛ dee jek. So kɛn tɔ̱tɔ̱ ba wä naŋ raar ɛ nɛy ti kɔn ɛ ben la thɔn a liɛk thilɛ mi can lat ɛ wanɛ cier kɔn kɛ nɛy ti pi̱k bur mi thar ɛ gua̱th. Kɛ pi̱w kɛ ɣöö wi̱i̱ mi pi̱k i̱ wä ɛ mi lo̱ny kɛ piny. Ɛ baŋ cɛ dee mɛ tuɔɔk. Cɛ dee mɛ tuɔɔk. Mi wä kɔn kä thuɔ̱k tɔ̱tɔ̱ ɛ kɛn tin bi Makal ŋi̱i̱c ŋi̱i̱c ja pil ɛn bia nööŋ bi nööŋ ni yɛ da̱a̱r ɔ. Kɛ nɛy kun ɛ tɔr ɛ tekɛ forum dun kä bɛ cu jɔɔc ɛ gɔaan ɣöö yɛn bä forum dun ci duŋ nuɔɔrä. Kɛ ɣöö mi lar yɛn ɛ ba nuɔɔrä tin kɔn kun a lɛ näk tin kun kɔn nööŋ ban tekɛ forum ni ŋuan ɛ jɛn kui̱diɛn. Tin no̱o̱ŋ na ɣöö bi na ruac mɛn i̱ tiɛn ti kɛn runkiɛn cop gua̱a̱r ruac mi di̱i̱t mi ɛn nɔmɔ a kui̱diɛn kɛn ja̱a̱ŋ kɛn nuɔɔrä tin la nuɔɔr wɛw. Kɛn no̱o̱ŋ kɔn ruac di̱i̱t can yɔ̱ŋ social media. Kɛn no̱o̱ŋ kɔn rik diaal ti liŋ kɔn ni ciaŋ ɔ ci nuɔɔr li̱w gua̱a̱ mɛn. Dee ku no̱o̱ŋ kɔn ran mi dee ku nhɔk kɛ kua ŋuci kɛn kɔn no̱o̱ŋ rik di̱i̱t mi ku kɔn mi no̱o̱ŋ kɔn kɛ kɛ la bä gɔɔ ban ben te kɛɛl kɛ. Ja̱a̱ni. So Makal ŋi̱i̱c ŋi̱i̱c ɛ ja̱ŋ. Thilɛ ja̱ŋ mi dee min cuŋ la bɛ min cuɔ̱ŋ kɔm nuɔɔrä. Cɛ dee tuɔɔk. Cɛ dee tuɔɔk. Bi cuŋ ni yɛn ji̱ nuɔɔrä nuɔɔrä tin kɔn lɛt kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ la dundun forum dun ɛmɔ kɛnɛ nɛy tɔt ya jek. But cɛ bia kuäär nuɔɔrä mi nuɔɔrä diaal control ba nhɔk. Cɛ bi tuɔɔk. Ni kɛ nɔmɔ kä lar jɛ bi nuɔɔrä ti ti tin betrayal bikɛ ben rɛy nuɔɔrä bikɛ ben tekɛ forum bä. Nɔmɔ kä rɔɔdɛ cɛ ja fail ca bi nhɔk nuɔɔrä. Kɛ nuɔɔrä go̱r kɛn ɣöö dee duŋ tëëk duɔ̱ɔ̱m dee rɔ woc kɛ ji̱ tɛɛr ba ji̱ tɛɛr war bi na bi nyuur gua̱a̱rdiɛn kärɔ dee na rɔ lo̱ŋ thiec mɛn no̱o̱ŋ kɔn riɛk jɛn ɛn kä banɛ luaŋ di. Ɛ ci gua̱n tɛɛr cɛ ruacdiɛn ɛ lat kɛn cɛ liŋ dee kɛn cam bi kärɔ kul luaŋ ɛ dee kɛn kul lat. Wiɛ thi̱n ɣöö ti ji̱ tɛɛr thi̱n jɛ no̱o̱ŋ kɔn failure to all the time. Wiɛ thi̱n your failure ɛ jɛn ku riɛk lɛ ja fail. Riɛk ku yɛn la cɔl fail fail kɛ yɛ kɛ ci yɛn tekä support kɛl ci yɛn tekä kɛl. Kaŋ kɛ yɛ ba yɛ ben kaŋ jɔɔr raandun ɛ ja̱ŋ bia wä kɛ jɛ. Bi raandun lɔ dɔth ba ba yɛ kaŋ ɛ ja̱ŋ rɔ da̱a̱k rɔɔdun go̱o̱nɛ in ɛ ŋak bia rɔ da̱a̱k kɛ dup ti ŋuan. Bia wä pɛn ba. Ku Riɛk Macar te riɛk dee Riɛk Macar guur ni cip nyiŋ ɛ te kɔn te kɛl kɛn Salva Kiir exactly te kɛn kɛl kɛ ro̱o̱m kɛl tɛm bat ci ŋi̱dhiɛn te kɛl ku jɛn bat rɔ dhil cuŋ. Ba kɔn cuŋ latdɛ ni ɣöö ba kɔn dhil cuŋ. La ja naŋ rɛy ji̱ international community ba wä loc kä vice president ba wä lar ɣöö ba na cuŋ. Jɛn kul guur la si ji̱n kä jɛn ci kɛn te kɛɛl in nhɔk mɛn lat kɛ Salva Kiir Mayardit mɛn lat kɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɛ jɛ jiɛk. Köön ɣöö lat kɛ nuɔ̱ɔ̱ri jiɛk jɛn puɔth kä ɣöö bɛ rɔɔd cuŋ. Duŋ ram lät kɛɛl kɛn Salva yɛ mɛn te lo̱l gat kuɔth ni nath wut yal tuut kɛw ni ŋa̱a̱n dee yiɛn ŋa kä dee nyuur nyuur. Kä kɔn nɛy ti bä ci nɛy support ni ɣöö i̱ Riɛk Macar gɔaa wut mi gɔaa kɛ puɔ̱nydɛ baaŋ la puɔ̱nydɛ riɛk personal kua support na ideology dɛ kɛ ɣöö tëë kä kɛl mi cɛ päl. Ɛ mi cɛ päl dee lar yɛn nuɔ̱ɔ̱rɛ cä surrender cä wä ŋa̱t dee nɛy rɔ nyɔk wuɔc kɔɔr dee nyuur kɛ ja̱a̱ŋ dee nɛy ŋot. Ku nɛy progress kä ɣöö ji̱n ja̱ŋ ɛ bi kuäär bi dhil ŋun mi tamdɛ wä ben cäŋ kɛl dee nɛy kuäär gɔny kɛ ja̱a̱ŋ. Nɛmɛ ci ŋar mɛ la̱t kɛ mɛ kä social media kä ci mi bal iluäŋ kɛ tɛɛni.